Custu manzanu su Cussizu regionale fit impinnau pro s'insediamentu de sas commissiones consiliares de sa 'e dechesete legisladuras. A pustis de sas nobe in s'àula de sa 'e tres commissiones ant cumintzau sas votassiones pro s'eletzione de unu presidente, unu vice e duos segretàrios pro cada parlamentinu. Sunt istaos eletos bator òmines e duas fèminas, unu resurtau istòricu pro su presidente de su Cussizu, Piero Comandini. In sa prima commissione Autonomia e Finàntzia an eletu a Salvatore Corrias, Camilla Sores sa presidente de sa sicunda commissione Lavoro, Cultura e Formatzione Professionale, Alessandro Solinas est su presidente de sa 'e tres, Programmatzione, Bilànciu e Polìticas Europeas, Roberto Li Gioi de sa 'e bàtoro, Guvernu de su Territòriu, Ambiente, Infrastruturas e Mobilidade, pro sa 'e chimbe, Atividades produtivas, su presidente est Antonio Solinas e in sa 'e ses, Salude e Polìticas Sociales, sa presidente est Carla Fundoni. Si depet galu cumprèndere comente s'est fertu un'operaju chi fit traballande a sa manutentzione de unu ponte. Dae sas primas informatziones a s'òmine de chimbantatres annos, dipendente de una dita in apaltu pro contu de su Cipnes, l'at fertu a un'ocru unu trastu fortzis de metallu. Dae deretu sas conditziones sunt pàssias graves, innantis l'ant sucursu sos collegas, a pustis sunt intervènnios sos dutores chi an mutiu s'elisucursu chi che l'at jutu a s'ispidale de Tàtari. S'impresa fit traballande in unu tretu de cantieri suta unu de sos pontes de sa circonvallatzione chi andat a Golfo Aranci. Su Spresal e sos carabineris de Terranova, intervènnios deretu, sunt traballande pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente e aberguare sas conditziones de securesa de su cantieri. Fintzas a su trintunu de maju sos impiantos fotovoltàicos si podiant pònnere petzi in àreas dismìtias, mai a su postu de campos coltivàbiles. A pustis est arribbadu su decretu Draghi, a segus de sa proposta de su ministru de s'Ambiente Roberto Cingolani, chi ch'at bocadu su vìnculu e at dadu sa possibilidade a sotziedades privadas de aviare sa cursa a espropiare fintzas terrinos coltivados in nùmene de sa produtzione de energia birde. In Sardigna su disinnu de leze aprovadu su trinta de aprile dae sa Giunta regionale imponet decheoto meses de firmu a su fràvicu de impiantos novos de produtzione e acùmulu de energia elètrica dae fontes rinnovàbiles fintzas in sas àreas rurales. Una norma urgente pro tutelare e amparare paesàgiu e ambiente e favorire s'isvilupu reguladu de sos impiantos de produtzione e acùmulu in su rispetu de su territòriu regionale, cunforma a sa cumpetèntzia de redatzione e aprovatzione de su pianu paesagìsticu. In sas dies coladas est intervènniu fintzas su ministru de s'Agricoltura Francesco Lollobrigida, nande chi est arribbadu su mamentu de che fàghere acabbare custu disacatu pro su patrimòniu agrìculu regionale. Sas cunsichèntzias prus graves de su jocu de azardu patològicu sunt sos problemas sociales e finantziàrios graves, unu fenòmenu chi in Sardigna puru oramai ponet in pistichinzu. Sas ASL de Tàtari e Casteddu an organizadu duas dies de arta formatzione pro informare supra su tema, chi an permìtiu unu mamentu de cunfrontu intre tzitadinos e espertos. In Sardigna s'acatan belle chimbemiza salas e puntos de bèndida de jocos pùblicos. In sas provìntzias de Tàtari e Casteddu si registrat s'ispesa mèdia prus arta, chin unu tantu chi arribat fintzas a setichentas euros. Su progetu GAP, finantziadu dae sa Regione, punnat a prevènnere custu fenòmenu mescamente pro sos zòvanos, faghende una formatzione e una informatzione pèrpere adeguada. Unu programma duradu un'annu iscolàsticu impreande s'isport pro promòvere solidariedade, educatzione a sa citadinàntzia e convivèntzia pacìfica intre sos pòpulos. Custu manzanu ch'est acabadu su progetu Nuoro for Europe. Su capufila fit s'ITC Satta de Nùgoro e ant partecipadu àteros ses istitutos superiores de Nùgoro, tres liceos e tres istitutos tècnicos in rapresentàntzia cada unu de una natzione europea. E an fatu manifestatziones isportivas, addòbios, unu cunvegnu supra su diritu internatzionale e una cassa a s'ascusorju in su Monte Ortobene. Un'aventura multidisciplinare chin sa punna de informare sos istudentes de sos balores europeos e de sos diritos de sos tzitadinos, fintzas pessande a sas eletziones europeas de s'oto e nobe de làmpadas. S'addòbiu de oje est istadu fintzas s'ocasione pro premiare s'ITC Satta e su Liceu Iscientìficu Fermi, Unu prèmiu ispeciale est andadu a s'assòtziu Roby nel Cuore chi at partecipadu a su progetu.